Hello guys, welcome to Mini Theater today. Nisnya ang ulit ng dinasanya kedai video service ya. Kedai ini niat kita gamning dalam sini apa ya. Ya, setelah 5 TV lah. Ningen jauhi ang jondu ningen jondu ang ningen ning bahi am jama ang kashama ang ningen we shahi ang bahi ani hase ani kahading ladu ang buni ni ham jama khia dumaring yo jadu ang bini ibu mazang Malaan sa karajat mobile senang coba ningke buang nang joya angke bonina ya mobile senang coba ningke nang johi ang jondu ningke jondu ang ningke ning bahi am jama ang Jauh sudah channel kedai please channel subscribe le oleh hubungan bel icon press le para ada video share like comment like